bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ayuposatho paṇṇaraso, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya. Kiṃ saṅghassa pubbakiccaṃ? Pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhaṃ uddisesi, sammitaṃ sameva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassanti āpatti, tā ve kareyyasanti āpattiyā, tuṇhī bhavitabbaṃ. Tuṇhībhāvena kho pana āyasmante parisattāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ imarūpāya parisayo vata, tiyaṃ anussāvitaṃ hoti, yovāna bhikkhu yāvatatiyaṃ anussāviyamānassa aramānassantiṃ āpattiṃ na kareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho pana āyasmato antarāyiko dhammo vutto bhagavatā, tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santi āpatti vigatamiddhā vigatahitassā hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddisā āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāpaccakkāya anupaññaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, anabhaso tiracchānagatāyapi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ seyyasaṅkhātaṃ adiyā yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā haniyyaṃ vā paniyyaṃ vā appavāceyyaṃ vā corosi bālosi muṇḍosīdinnosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ adiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitamaropeyyā, satthahārakaṃ vā sampariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ asaṃvahaniyaṃ, maraṇāyeva samādapeyya, abbhuparissayaṃ kiṃpi iminā pāpakena jīvitena matante jīvitassāyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ asaṃvahaniyaṃ, maraṇāyeva samādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ asupaṇṇayikaṃ alāmaya ñāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi, iti passāmīti, tato aparehena samayena samaggāyamāno vā asamaggāyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ aso avacaṃ jānāmi, apassaṃ passāmi, tucchaṃ musāvādā paṭiggahīyati, yatra adiyamānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Etā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhusaddhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kāyittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kāyittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kāyittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddisā āgacchanti, sañcetanikā sukā vassanti, yatra supinantā saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmena saddhiṃ kāyasaṅsaggaṃ dhammāpaccayahattakaṃ vā vinayaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmaṃ surāyamhi vācāhi bhāseyya, yathāhaṃ yuvā yuvatiṃ methunupasarītāti, saṅghādiseso. Yo pana bhikkhu tiṇṇo vipariṇatena cittena mātugāmassa santike attakāmapāricariyāya vanaṃ bhāseyya, etassakaṃ pakāni pāricariyānaṃ, yāmādisaṃ sīlavantaṃ